Am Kader vun eisem Kulturprojet reese mir an déi verschidden Hierkunftslänner vun eise Kanner a plange mat den Elteren verschidden Aktivitéiten zesummen. An mir bréngen och ëmmer immens gären verschidde flott Aktivitéiten an Iddie mat. Mat den Elteren a mat de Kanner reese mir an verschidde Länner, do begleeden eis Geschichten, Lidder, Danz, Spiller, kulinaresch Aktivitéiten. An Familljensprooch gehéiert jo och zur Identitéit vun eise Kanner an déi mir och domat wëllen valoriséieren. Mir hunn gemierkt, dass Kanner immens vill Spaass hunn. Si sinn immens stolz, wenn d'Elteren hei erakommen. Mir hu gemierkt, dass hiert Selbstbewusstsein domat immens gestärkt gëtt, well d'Elteren hei erakommen an dat Gefill och vun zesumme liewen och erliewen. Am Beispill vun Tunesien hate mir och de Cas, dass das Kand immens stolz war, dass d'Mamm hei war, mee och, dass déi aner Kanner dovun inspiréiert waren, vun der kulinarescher Aktivitéit, déi d'Mamm gemeet huet, an dass d'Kanner wierklech bereet waren, och mol eppes aneres ze schmaachen. An eiser Crèche hu mir 8 Nationalitéiten und an eiserer Equipe hu mer 6 Nationalitéiten. Well mer déi Multikulturalitéit matenee verbannen, hu mer d'Kulturprojet op d'Been gestallt.